alguno del staff cargando mujeres, no lo ayuden. Ellos ya tienen su técnica milenaria. No, digo, bocinas. Sí, cargando bocinas. Desnúdate, mami linda. Y bueno, en esta fiesta no puede faltar la parte seria, la locución, el corazón de la noche, el de los saludos para mi compadre, que está allá en la esquina. Vamos a echar el sabor. Sabroso. Por último, les damos la bienvenida a todos ustedes. Los de solo me echo una y terminan bailando como si fueran parte del espectáculo. Es momento de bailar, disfrutar y soltar toda esa energía, porque aquí iniciamos. Bienvenidos. Y que escuche cuando los aplausos al festejado. Cuando los aplausos. ¿Dónde están esos aplausos para José Guadalupe? ¡Cuenta los aplausos! Y que se escuche con ánimo, sí señor. Bueno, soy damas y caballeros, soy la presencia. Sonido Cultura Azteca. Huichiltepec Guerrero. Espero que sea de su agrado. Están trabajando para todos y ganan ustedes, gente bonita, gente que hoy nos acompaña. Sí, señor.